Hello, ka YouTube channel lunglawm tein kan don hna. Tuni cu ka darling he kan umnak kum hnih a tlin ni si caah khan zanlei hi dinner ei ṭi ding kan si. Mah ruangah khan kai ṭamh la tu hi kai ṭamh mi tiang in khan record chiah ka duh le rak ka theithiam ko u. Khatnak bik ah khan UV protect in khan kan thok la. A ruang cu mah te khan an thok cio lo mu. Tam deuh cu. Le kei cu ṭamh hi ka thiam lo tuk le sau ka rau la lo. Zei poah hin ka kut hi ka hmen viar. Hawi dang cu zei e zei e sponge e zei e nan ti le kha cu ka thiam ve lo le. Hi thuka ahcun tihin a rang la asinain khan tlawmpal ahcun tlau thluahmah ko la. Ka sam ka van ṭim ta la mu. Sam cehnak ka ngei lo cu hi. Fa ngeih hnu in cun kan thau tuk le hi. Thlalang zong hi bih fuam si lo caan ahcun. Le second step ahcun cream kai thuh. Makeup thuh thiammi nih ning ka nihsawh pah te ko la he. Kai ṭamhmi hi kei cu ka thleng bal lo. Hiti peng hin punghman. Khoi church ka kal zongah siseh, wedding ka kal zongah siseh, hi bantuk special occasion te pawl zongah kai ṭamh ning khi ai dang bal lo. Cream kaa thuh ahhin ka hngawng khi ka thuh chih. Le tu cu foundation ka van thuh lai. Khi Kawlram bantuk hin tanakha bantuk hin tihin tihin ka tuah le. Tulio te arsik phun ka nei ve cu hi. Hi ka hrawnghrang ha. Atu lio hrawng hi ka hrawnghrang hi phit ka hmang cu a mak ngai. Zei ruang dik si. Okay. Foundation zong kha kan hngawng he kan hmai le kan hngawng kha tlawmpal te kha ai match pah hau cu aw. Ka sam kha tuni cu kai thlah ding si tik khan ka hnulei ka hngawng khi cu hei tuah duh hlah ning. Ka hngawng khi a dihlak khi ka tuah duh lo a ruang cu thil kai hruk tik khan a hngawng ah khan makeup pawl khi an um lengmang lu mu. Keimah bantuk i ṭamh a thiam lomi kha simple te i kan i ṭamh zongah khan kanmah ning kan hei si ko la ti. Ṭha ṭhiamṭhiam ko. Natein nu simi cu ṭamh lo ngaingai khi cu si kho ve lo. Ṭamh ka thiam lo pat tiin khan ṭamh lo hna kha cu si kho bak ve lo cu. Mehe thlalang um le mehe van hmang ta ning biang san si caah. Ka makeup cu thuh kaa pi hin tihin an rang an bei le nazi pakhat hrawng a van roh bak in khin khi zei ti la a nuh ko cu khi a tlau a rangmi pawl khi le ṭha ngai. Le zeidah a bau cu ka mit te ka mit a bau. Le mit ca te ah khan aa thei lomi thuh ning. Tuluk lak hin kan hei ti le Khan ka mitlang hi suai hrimhrim hau. Suai lo ahcun khi hlan lio cu mah suai zong hi ka thiam lo cu. Le ka nau nih khan a ka rak chimh le. Duhsa tein kaa tuah pah ve lengmang le keimah ca khi cu kaa thiam ngai cang ko. Ka mittlang sui hi cu donghnak ah si te seh. Okay. Le ka mittlang a tanglei te zong khi ka mit khi a tanglei kaa sui lo tik khin tete khin ka tuah tawn. Okay. He ka he ka rak neh menh cu kha cu poi lo tuk khi tete hin kan hei hnawh le dih ko. Atu cu ka mittlang kaa sui cang lai. Le ka mittlang kaa sui ahhin hi hika mirror hi thlalang hi ka hmen tawn. Le ka hnulei kan van ka van chit ta lam mu. Hihi kai put cun ka hin ka neh le. Okay, pakhat cu khatlei cu kai lim. Le ai dang ngai cu ti hi. Le maka lei hi ka hmaan deuh peng, ka lei hi ka hmaan lo peng. Le atu hi zeitik ka lawh la. Hi, tha phan. Le Your eyebrows so thick. No ka tihin ka phia pang te la cu thei la lo. He ai hmiah pah ko cu te he. Le he ka dih cang ko he si ko le mi he a nak tuk deuh cu mu ṭha zong nih a thei tuk a ka ti e. Mah ti khin ka phiat ko cu ka kutdong he a zapi te hin a nak dih tawn caan ahcun. Tu cu ka thil hruk ding kha kai thim khawh cang le ka sam a bau. Ka sam le hmursen si. Le tuni cu ka sam he kai kerter la ka ti. Ka sam kai kerter ah hin zeidah ka tuah tawn ti cun ka sam he kai dinh hmasa. Ding tuk lo khin maw puah nawn khin ka dinh le makhan ding tliang tein ka van hriah. Makhan sam kernak kha ka linh cia le ka sam thih i zoh tuah u ka sam pongmi kan van piah tuah hna la. Ka ruah har bak hi si ko. Ka sam kai tomnak i a ummi hna zong hi ṭih bak nung. Le ka sam kai kerter duh ahcun tihin ka van ṭhen hmasa le cun ka ṭem. Sam cehnak ka herh eh. Cun mah cun matihin ka ṭhen rih. A lai bak khin ma half in le a rang deuh mati khan. Le a hriang bik maka lei hin ka thok. Hawi dang cu atu sam dinhnak in khin karter an thiam tuk cu kei cu ka thiam kho bak lo. Le mah hi ṭhaṭha ta hi ka hman peng. Le one, two, three. 18, 19, 20. Kei cu caan ah cun 30 hna pei ka rel cu. Khin ka hei tlak ter to na cun. Okay, ka sam cu ka dih le hairspray zong ka nei lo le mi he ka final look cu si ko he. Le makhan atu hi ka darling nih a ka hngah a kan hngah tuk cang. Le zazok in timh hau le tumbul kha tuni cu ka darling nih laksawng a ka chuahmi te kai tuah lai. A ṭhi cu kaa tuah la lo a ruang cu hi a bantuk collar a neimi kai hruk tik khin a lang fawn lo caah Kawl holh cun mathu bu ti si ko cu. Lamhur sen si kaa thuh zok la. Macun kan kal ko lai. Le rawl einak tu ah kan tong ṭhan te hna la maw hmur sen si cu kan piah ti duh hna lo ka tlai chinchin. Kan tong ṭhan lai.